ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa ti serye tayo itaalawas a napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka di akanayon ka ngaglaladot. Pasaray agdulok ka pa'y nabigbigat. Diyak karod maawatan ti bagik. Nagbunga nga tati pan nakailawan mi ka ni Rafi. Anya? Ada na pasamak kada kayo ka ni Rafi, kunam? Wen nga rod. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Kastoy kumutan. Nagbinulan ka din itabulan? Saan pa nga rod? Iso madanaganak. Rumbang nga ibagamday ta ka ni Rafi. Wen, ibagakan kwa na dayto eh. Umay siguro man nandito'y library apag bulbuludan dagiti estudyante iti libro. Di kantula na gananad. Anya ngay ita, ang mga nuag dadagsun kan. Apay akanayon amala daw ni Rafi asumangpat manipod pagadalan. Saan ka di nga aging galaang iti alas 5 ti klase na? Nagdamagak, kat ko na tinagdamagak akanayon kanumat ijay library ti pagadalan. Amangan no ipaspas nagnabat ti agadal. Rumbang lang. Saan asinsinan ti alalaan na akurso? Kinadoktor ko naman. Adan to doktor nga anak ta. Babaan iti kinadoktor na, bumak nang tayumanan. At dagayem ko anangato ti saan na iti ospital. Sigurado nga agtrabaho adagos iti dakkel nga ospital. Mangipatakder tanto iti bukod na a klinika. Dayta tinabayagan nga arapaap ko. Imbag ta nakaumay ka dito'y library. Nabayag basitan adi ka imay ah. Naka-download nga minan dito yung laptop ko dagiti kayat ko makita iti libro. Isumat lagayam. Adda nga min rumbang amam. Anya ka di dayta? Apay kasla mariribukan ka. Agdadagsa na, Rafi. Ha? Masapul nga agkalay satan. Anya? Dang nga kakit di Amom nga agad adalakpay? Mabalin mo mo't nga ituloy ti panagadal mo, uray nakapagkalay satan. Asikaswan ka, kabayatan ti panagadal mo. Apay ngayon palubos mo ngagsikog ka. Dayta ita ti ibagam, tanagbunga ti inaramid ta. Kunamot nga ay ayatan nak. Ibagak pa'y kada mama. Numanugot na nga kalay sata. Apay adamagampay. Masapul nga itakdar mo ti agbalin nga anak ta. Sana bastag desisyonak, tagad adalakpay. Kayat mo asawan. No saan da nga umanugot? Bye-bye anakon, kasta ka di. Anya ka di ti resulta ti panagsarita yo ka ni Rafi. Inutil di dya lalaki. Damagan na kanupay kadagiti dadakkel na. Kayat nasawan. No saan nga umanugot dagiti dadakkel na? Bye-bye na ka? Dayta ti maawatak kan kwa na. Agad adal pa nga min di tao. Apay nga min adi kayo nakapagtapal. Amom nga agad adal ni Rafi. Bulsa ka kanagayan. Ita, nailaw anak kon. Kasano itan? Aganak ka ka di abalasang? Amangan no saan akayat dagiti dadakkel na ngagkalay sa kayo. Dayta nga ron ti pagdanagak. Anya nga to ti makunan dagiti dadakkel ko. Naungat ka di dagiti dadakkel mo? Saan matkit di? Nam sigurado ama saer ti riknada. No maamuan da nga agdadagsanak. Kat aganak at to abalasang. Agdadagsan ti kayan ayat ko, papa, mama. Librarian iti pagadalan mi. Librarian? Ha? Naglawan ka iti may salaang a librarian? Saan na mabalin? Amo pa yun nga, no si kati ama? Sigurado asaan asika ti ama ti sikog na. Lepato mo na di a babae. Ado pa'y tinasaysaya at ngamday jay a librarian. Mama, Ha? Librarian lang?
Sigurado anak ayan ayat ka tada plano na abumaknang. Isuan na saya at nulipatamon. Saan kang agpakita kan kuana? Papa, Mama, kasanon ti anak ko kan kwa na? Saan lakit di asikat ama? Kasta dagiti ambisyosa at tao. Mga ramat da iti padada at tao. Tapno rumang ay ti biyagda. Apay, nakaawag ka. Di ka mo tumumayan dito ayan ko. Anya ka dito imbaga dagiti dadakkel mo. Ang mga nupudno ti kunada, asaan asyak ti amaday time imitan. Anya? Kasta ti pagkita am kanyak. Ulbod? Anya nga iti amok, di ka mo't bambantayan ah. Hayop ka. Diyak laing pagarup akasta ka klase ti lalaki. Dap-dap pa ti babawik no apay anam-am mo ka. Agpudno ka man kanyak. Talaga ka di asyak ti amaday tasikog mo? Hayop ka. Awan serbem. Asidad kala kumakanyak tatong-patong-taan kalaangan. Awan ang kay tibayin. Saan ko nga ikamat tibagikan ka? Kan saan ko nga ikamat ti anak ko? Ikarigatak na isakad nga uray awan ka itibiyag mi. Adakan ka dayta. Desisyon mo dayta. Jay samat ampang a librarian ti kinasaritan. Wani nga rod, ikarigatan na kanu nga isakat ti panagbiagda iti agbalintong anak mi. Oh, rumbang laeng. Apay nga min ang nagpasikog. Amangan mo't no sana talaga asika ti ama. Yung panagrik na. Kaslat pudno ti bagbaga na nga anak ko ti sikog na. Ay, saan ka pa'y asigurado? Amangan no kaya't nakalang apikputan. Iso nga imbaga na asika ti ama. Diya ka mo. Ngam kanayo nak amapan idi library. Kat awan mo ti amo kasabali a lalaki iti biyag na. Ipakita na kadikan ka no adda sa bali iti biyag na. Siyempre, ilimad na. Mati kawak. Diya ka mo ti sawak. Rafi, lipat mo day siya babae. Mamirmiraot laang. Awan maganab mo kan kuwana. Da kayo matgayam ti masabat ko, tita. Amamudak ka di? Asino ka kadibasang? Saan ka nga mo? Siyak ni Joanne, tita. Kadalak ni Rafi. Agpada kami, akin na doktor ti alalaan na. Asino, tagiti dadakal mo? Awan da dito ay, tita. Adada ijay Amerika. Kaya't mo asawan, agmay-may saka dito'y Pilipinas? Saan? Kadwak da lolak? Nasingad kayo kadikin ni Rafi? Wan, tita. Imbalagad ko kan kuwana nga adaywan na jay mamirmiraot, akaayan-ayat na. Podnot ako nam, iha. Sana may bagay ang makipulapol kada tayo ti kasjay a klase ti babae. Basura! Kasta nga rin timbagbagak ka ni Rafi, tita. Angam, kunana ang mamating anak na kano ti ubing. No kayat niyo, tita. Isurok ti ayan ti babae. Ingkay pagsasawan, tapno pumanaw dito syudad. Sayang ti kinapintas mo. Tabasura mat ti kayarigam. Ha? Sino kayo kadi? Apay nga inyarig dak iti basura? Gaputa kayat mo ti lumungaw, iso aginargarim ti anak ko. Saan ka de? Awan ti tao aginargari, madam. Apay nga rod, apay kalay sakay ti anak ko, aber. Ha? Ambisyosa ka. Kayat mo pa'y adadaulan ti panagadal na. Da kayo kaditiin na ti awanan serbikan awan bain na alalaki. Ha? Di mo awagan iti awan serbi ti anak ko. Gaputa dandanin agbalin a doktor. Ibagamkit din nga awan serbi na. Sikat awan serbi na, awan babain mo.
Inawagak iti awanan bain kan awan serbina. Tadi na amo atakdaran ti kari kan inaramid na. Apay nga men, nga ented mo ti kakaiso na kuana. Agsipod tadyak ni namnama. Akas jay gayam a klase at tao ti anak yo, nana. Iso siguro abastos? Taadda ti mawidan na. Saan lagayam amamirmiraut day dya babae? Bastos pa'y gayam, tita. Nagbastos at talaga. Awan la kumadita library ta ipungot-pungot ko. Di na kay lakit di in respeton, tita. Kasta ti awanan adal a tao. Anya nga ta tinaknakan ti anak ko. Ta tinutupan na day ta babae. Ginargari na lakit di, tita. Amoy umatan, ti lalaki, kasla kawitan. Noo masidag ti Eric, tuktukan na adagos, tita. Una, awan amo ti kawitan, adimang tok-tok iti maiwaris nga irig. Imbagayo ko maitay, apumanaw dito syudad, tita. Tama nga, no, agtaray da. Umayak tumanan ditoy. Kay bagak apumanawon ditoy. Rombang laeng, tita. Ay, masapol nga gawaan nyo, timang papanaw kan kuana. Una, tama nga no sabidungan na ti panunot ti anak ko. Kat pumanaw dang agpaiso. Pulos, asaan ang maikariday jay a babae iti pamilyami. Ikan nyo iti kwarta jay head dito library. Tapno papanawon da adagos, tita. Wansa ngagpaiso. Tapno sigurado apapanawon da. Madlawon ti tiyan mo. Anya ka di ti planom. Kapilitan nga agawid aki di lugar mi. Ipasngay ko ti anak ko, nga uray awan amana. Kaasi kayumat nga aginagayam. Binaybayan na kayo lakit din tinangital kam iti dayaw mo. Saan ko nga ilunlunod? Tadakas ti mangilunod iti pada at tao. Gamdumtang tumat ti karmana, tapno agnakam. Anya ka di ti saan na kinayatgan ka. No kinapintas, adupay ti atiwam ababaknang. No apay mo't anagam-am mo kami pay laon iti dayjay alalaki. Anya nga rod ngay, adda ditan, saan mo na may babawi. Sapay la kumaa, tanasalon at kayo nga agina, inton madanon ti panaganak mo. Nabayag mo't basit a dinagawid ni Vanessa. Agpaiso nga tati kunada. Ano kanayon titi imak dagiti salsaltak. Kat adda sumangbay. Idi pa'y lakalman a kanayon nga agunoni day ta salsaltak. Amo pa yan ngay nupod no dayta. Ngam no maminsan, nuanya ti ko na dagiti lalakay, kasla mairanran hamay. Sabagay. Adda dagiti mairana. Addamot ati saan? Pagsasaulan no maminsan dagita, natultulad tayo laeng. Mailiwak mo ta diti anak ta. Sumangpot kumamutan. Sumangpet tulat ta, bakit? No isuti pampanunutam, ad-ada mariknam ti iliw mo. Iso nga iliw-liwag mo lang dayta. Anya pa'y ngay, no di kasta. Napanak ijay library, ngayan ti babae akaayan ayat ti anak ta. Amamom ka di, ti babae. Insuro ti may sa akaadalan ni Rafi. Kina Doktor Kanumat ti alalaan na. Di pa'y laday ta babae ti inaram ni Rafi. Anya ka di ti nga ti babae. Taapay anailawan ti anak ta. Napintas? Ngam. No mamirmiraot matlaang, sanon. Anwam nga iti marigrigat. Rugit laeng ang mailaok iti pamilya tayo. Saan apulos ara aman tigimong. So nga imbaga kijay babae a pumanaw dito syudad. Lagod-lagod lang ditoy. Masurunak.
Pimanahungatan dito'y syudad? Naturad no di pa'y la pumanaw. Madlawan ti tiyan ti ampang a babae. Talaga ka di nga agawid kan? Wan gayam, urayat ti panaganak ko iji balay. Kaasi kayo nga ginagayam. Natumpungam ti lalaki adi na matakdaran ti Karina. Sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyan na dahi di lalaki. Itulod kay di terminal ti bus. Adupay mat nga rod ti ginatgatang mo nga isang put mo. Sige man nga rod gayam, agsubsubali taktukan ka. Unay katag subsubalitan. Gayam ka, iso adi ka baybayan. Uno saan? Sumurot akmat iti lugaryo. Awagak ti libraryan tagpakadaak. Ay, imbag man ta si mangput ka, anak ko. Nga maapay. Pakawanan dak, nanang, tatang. Anda mo di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Sino tinakasikugkan ka? Kan, babae mo't deta kaduam. Binaybay anak, tinakasikog kanya, tatang, nanang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi nakadanon da Vanessa kan Jenny iti balay da Vanessa. Dinayaw ni Jenny ti kinasingpat dagiti dadakkel ti gayem na. Iti sabali a bangir, inawis ni Joan ni Rafi ijay balay da. Tapanggap na apikutan ti baro. Nagbaligi nga rod ni Joan iti panggap na. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw. Kabulanan ni Vanessa isu ang nagpasyudad da itoy. Iti panagsarsarita da ken ni Jenny. Kalaat ang nagsakit ti tiyan ni Vanessa. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ne, apa yan ang nagrupangat ka? Papanta ka din iti ospital? Agsakit magnagpayson ti tiyan ko. Sabalin ti sakit na. Agure nga ron, tamang para ak iti taksi. Apag gusto ti umay ko dito syudad. Imbaglakit din tada ka nagkamangak, Jenny. O sige, aguray ka nga ron, tamapanak mang para iti taksi. Imbaglakit din ta saan ka narigatan ang naganak. Lalaki ti anak mo. Kinasya nak ti apo. Tamo na nga awan kabadang ko nga ama ti ubing. Patuluyam ka iti panggap mo, ama pa ni Jabron? Apay, saan ka kadimot amapan? Saan ka di aplano ta adu ati mapan? Iso nga rod adam damagek no mapan ka, tagid dan ta nga agaplay. Apaman ama kapigsaak, irugitan ton ti agaplay. Sapay la ko ma, tamay gasatan ta ti agaplay. Kat sapay ko ma, tanasaya at to ti matumpungan ta nga amo ta ijay. Kaslanto katay am-amok, anaunget ka no tinatumpungan na nga amo. Dayta itatirigat na, no makatumpong ta iti saan anasaya at nga amo. Ngam agsakripisyo ak, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Patuluyin nyo lata ka ti plano yaw iti gayem mo amapan iti abroad? Kapilitan tatang, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Ala, nuan niya ti amo mapagsayatan yaw. Suportaran da ka anak. Agyaman ak unay kada kayo, tatang.
Kasano nga tatibiyag ko? No awan kayo akanayon amang tartarabay kanyak. Ay, asino kumapay ti agtitinulong no sana da tayo matlaang. Day tati pagyamyamanak iti apo, tatang. Uray marigrigat tayo. Mayatlat tati panagtitinulong tayo. Agsipod tayo so ti rumbang. Kahit kumusta nga iti panangipagnayo iti papeles yaw. Adan employer mi tatang. Dandani kamin mapan ka ni Jenny. Mala, ikararag tayo nga raw ti panagbaligi yaw. Nalpasan timparamid tayo a clinic ken medical center mo. Mabalinan ngay loka tapno ado ti umay a pasyente. Awan mama, kuna kini Joan, adito'y kuman nga agtrabaho. Ngam kay kayat namat iti Amerika. Kasano ket adday jay dagiti dadakkel na. Kunak no sana mapanijay, tapno maadaan kami matan iti anak. Ngam di na pa'y kano kaya ti agsikog. Kanon to pa'y nga agsikog. Into ka din o saanan amabalain. Day tangarod mati ibagbagak. Ngam ipilit na ti kayat na. Isuan na panan ni di Amerika. Di mun samot maiturayan ti asawam, iho. Saan ka no nagbalin a doktor, tapno agsikog lang? Aniya? Awan ka di pa'y ti apo ko ta. Awan pa'y mat. Ingka man sabtan. Taamang no simrum anan ti panagulaw kan kapsut na. Ay, mala, tayo naksabtain. Nuapay mo't nga min nga animik ti apo ko ta. Kaasimay. Ay, kaasi mo, tasumrulat ta ti kapsut na. Adun ti gastos ti inana. Kaskas di mo't lata, adi agbaliw ti kasasaad na. Kaasi damot nga agina. Ay, kanayon nga agdandanag ni Vanessa. Mapansamat amin asapol nan iti panagpadoktor ti anak na. Anyamit din ti gasgasat da nga agina. Barag kumamot no umimbag ti ubeng tapno makalungaw damot kuma. Nagsingpet nga ubeng, nga managsaksakit piman. Masapol a mabilin amin dagiti staff iti klinik mo. Asingiran da iti nangina dagiti amin na pasyente. Nabilin ko idan mama. Ipasigurado makabailan dati agbayad no dito'y ti umay da pagpatsekapan. Kanadamatan na pharmacy tayo. Dito'y da nagatangan dagiti agas da. Rumbang lang. Ngamin, dito'y da ngagpacheck up. Di ka agdanag mama. Jack bye-bye anti-clinic tayo. Hello anak, imbag ta imawag ka manan. Kumusta ti anak ko, nanang? Pinasardeng ko nga giskwela, tapno saan amabannog. Leukemia ka no, ti sakit na ko na ti doktor. Kaasi mo ti anak ko, nanang. Huwag nga rod, masapol ka no amake mo. Sige, nanang, ipakimo yo. Ay, sige nga rod. Kasta ti aramidan may, anak ka. Apay anagubing ti anak mo, ngam nadaan iti kasjay asakit. Leukemia? Huwan nga rod. Kasano nga tanawanak dito eh. Saan kun amay paagas, kun maipakimo. Nangina nga mindagi jay. Masigsigod ti sweldom. Awan pa'y mabatbatikan ka. Agbiag lakit ti anak ko. Sana bali nga awan urnong ko. No tumulong kumamat ti amana, awan sirbi ti amana. Nasa umon, talaga nga awan serbina. Doktor siguro itan. Ngam di na pa'y maagasan ti anak na. Ayan nga tamot tanday dyan nga ama ti anak mo. Awan damag ko kankwana. Kan sa anak nga interesado. Adda ka no kabarbaro a medical center. Asideg pa nga iti emergency hospital iti tenga ti syudad.
Padasan ta kadi nga ipanti apo ko ta dita. Barang nalalaing ti doktor dita. Kat maagasan na ti apo ko ta. Kunadamot nga mayat kano ijay. Isu na lang tanangin na kano ti mabayadan. Padasan ta. Barang no iso ti makapaimbag iti apo ko ta. Ala, rubuatam nga rudan ti apo ko ta ipanta ijay. Adda ka din nasarakan da kabarbaro a doktor ti anak mo? Mapanda ka no iti agdinamag a kabarbaro a medical center. Mayat ka no ti serbisyo dagiti staff ijay. Jay ka di kunkunada ang ina a medical center? Wan ka no. Barang maagasan dati anak ko. Ay, unay matlang nga ruden. Ngam no leukemia. Narigat samat nga agasan. Nangro na no nakapsot ti pasyente. Kaasi mo ti anak ko. Nabayag basiton nga agrigrigat. Ikararag talaangan iti apo, takasyan na ti anak mo. Kanayon da itang ikarkararag ko gayam. Kat sapay ko maiti Diyos. Tama imbagan ti anak ko. Idaw-dawat na, gayam. Marisa, pampanunutak ti babae asinikugan idi ni Rafi. Apay day chay ngagraraman. Sa dino nga taitan ti ayan na. Itian niya aga po, malagip mo. Malagip ko laang mata. Si kantumat ngamin. No apay adi mo kayat day jay a babae. Kat napintas met. Ne, siya ka lang. Wan mat. Si kalaang ti saan ang mga yat iti day jay a babae. Mas kay kayat mo ni Joan. Ngaman niya nga ita. Adan ijay abroad. Kat atapag. Nga adan sa bali a lalaki iti biyag na. Anya, imposible. Isukat nakit din ni Rafi, kat nataar ti anak ta. No pudno nga ayatan ni Joan ni Rafi. Itulok na kuma ang maadaan da iti anak. Angam kita imadayon. Kat awan samatan di panggap na nga agsubli. Wan nga rod. Anya matanday di amanukang ta. Kat pampanunutak. Nga anya nga tano sarakan tayo tayo nasikugan ni Rafi. Kaya't ko makita ti apok. Ipaay tayo ti tulong kadakwada. Paadalan tayo ti aputa. Tagbalin to kumamat a doktor. Tapno adan to matmang sukat ka ni Rafi. No saan nanto nakabaalan ti trabaho na. Sana mabalin. Diyak kayat nga agin nasidagday di ababae kan ti anak ta. Ha? Awan pa kairanudan itikaskan kwa na amamirmiraut lang. Isuki din, ti mairanod iti kinabak ng tayo. Saan nga iso ti mairanod? No di kat ti aputa. Agyaman na iti inted mo at ulong, Susan Balasang ko. Awan anyaman na, Nana Cora. Agkakaaruba tayo. Isuada tayo ti agtitinulong. Dakala at ulong, dahito inted mo akash, Balasang ko. Napanak na guruor kadagiti addaan itinaayat at tumulong, Nana. Kadagiti gagayam ko. Ken kadagiti kaaruba tayo asidadaan at tumulong. Agyaman na, Balasang ko. Imbag lang nga igatang iti agas ti apok. Ganda do, mapayaka sa pulan na. Addan to pa'y sumaro no, Nana. Ngamin, ingkamang kunday to ije simbaan mi. Kat tumulong dagiti members nga agsulisit para iti apuyo. Ay, agyaman ako na, Balasang ko. Oray ije simbaan, apakimismisaan may. Nagpatulong akmat ijay. Kat sidadaan da at tumulong. Uray makuna abasit lang ang atulong, ngamdakkelan abanag dayta. Awan, Balasang ko. Kat agyaman ako, nay. Amok, Nana Cora. Agimbag ti apo ko yo. Hello, anak. Kumusta ka mo tandita abroad? Nasayaat mo't nanang. Ta kayo, kumusta kayo? Nasayaat kami kan ni tatang mo. Kan awan pagdanagam iti anak mo. Ta saan mi abay-bayan. Diyak maliklikan ti agdanag, nanang.
Kanayon apang panunod ti anak ko. Basta agtrabaho kalatta dita, anak ko. Kat saan mo abaybay anti salun at mo? Wen, nanang, uray da kayo. Saan nyo abaybay anti salon at yo? Taawan sa bali ang mga yuan iti apuyo. No di da kayo. Wen, anak ko. Wen gayam. Adabasit na awat ko atulong. Manipot ka ni Susan akaruba tayo. Kan adamot ng ted adad dumapay. Ket isupay nga igatang iti masapsapol ti apok. Pagyamanan tayo no kasta, nanang. Wen, anak ko. Ket ala, aywanam ti salon at mawan. Diyak kayat nga adadakas ang mapasamak kan ka. Wen, nanang. Alang nga rod, anak, kastapay. Wen, nanang. Kat orayan yung tipawit ko akwarta. Wen, anak ko. Ala, agan anad ka akanayon. Rafi, saan mo ka di akayat ti sumurot dito yung Amerika? Sayang mati medical center nga imbangon ni Papa no panawag. Siga ko matiagawid dito Tapno duwata namang imaton. Diyak kayat apanawan dagiti kabagyak dito Sikat ti rumbang asumurot dito Diyak mapanawan ti medical center. Ado ti pasyente dito sige ka. No di mo kayat ti umay dito Di ta kalat tangarudan. Tadituyak mat. Kasano nga ro ti arapaap ko amaadaan ta iti anak? Bye-bye ampay lang dayta. Saan pa'y nga ita? Ay, jak to kayat nga agla nga alos siyang no agsikugak. Apay nga ro anak asawa ka kanyak. No di mo matgayam kaya ti aganak. Basta, jak pa'y la kayat ti agsikug. Ninsamot Joan tinakasaumbaban iti cellphone mo. Wen mama, ibagbagak nga ro nga agawid tapno madaan kami ni iti anak. Ngam di na pa'y kayat. Apay nga rod nga inremedyo na ti panag-asawa yo. No kastamot lang nga di na kayat ti agsikog. Dahita nga rod ti pakas da awak mama. Nasaysayat la ko man, no di kam nagasawa. Pagbabawyam ti panangasawam kan ko ana, kasta ka di iho. Wen mama, iti dayto nga edad ko. Rumbang nga da kumamatan anak ko. Kan, adda kumamat mga awag kanyak iti mamita. Ay, kasla kayat ko ngagpaiso nga da kumamat ubing dito'y balay. Ngam ti parikot. Sana kayat ni Joan ti agawid dito'y Pilipinas. Nataangan taan ngam awan pa'y makuna nga apo ko ta. No kumaadda dito'y ni Joan, mabalin ang maaddaan ta iti apo. Mailiwak matan iti ubing. Adda ko maaw-awer tayo nga ubing. Maupupay pa yan ni Rafi kin ni Joan nga asawa na. Di na kanukayat ti agsikog. Day tamot ti saan ko akayat nga ugali di manugang ta. Apay ang nakikalay sa pailaan ka ni Rafi, no di na kayat ti agsikog. Kuna na sosyal, ngam anya ka di pa'y serbi na ita, enton mataanganan. Diyay lang kasasaad na ita tinapatag, kasanon ti masakbayan da. Bumaket ken lumakay da nga awan anak da. Kasanon, no di dan kabaalan. Iso akayat na tagyan ni Che Amerika, tado ka no ti kabagyan na ijay. Kaslaawan patag ni Rafi nga asawa na. Naibos ti kwarta nga impaw iti anak ta. Medyo mayat man basiitan ti kasasaad ti apo ko ta. Mabalin na pagawiden dati ubay ngam inton madanon ti kay mo na. Ken inton nagkapsaut maisublimanen di tawi. Ay, kasimot. Ospital ti pan nakabalay na. Kanayon ang maisublay. Nakapsot mo't nga main. Ay, uray kumamit no talyawan ti aking putot. Ta tumulong kumamit iti pan nakapaagas ti anak na. Ay, awan siguro ti puso na. Iso tay awagan da a pusong bato. Nana, tata, mabalin nyo pa'y ngayawid ti ubing. Isubliyon to, into ni schedule ti check up na. Ay, oo, doktor. Yawid mi nga ro ti apo ko, may.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managsaksakit ti anak ni Vanessa. Naduktalan ti doktor, alokemia ti sakit na. Kabayatan na, nang ibangon ti pamilya ni Rafi iti medical center. Iti saan na igagara apasamak. Impanda na kora kan Tata Rodolfo ti ubing. Iti medical center, da Rafi. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mabalin yun nga yawit ti ubing. Yagyon tumanen, inton sumaruno a check-up na. Medyo pimigsan, doktor. Iso ayawin mi nga rudan, ti apo may. Wen, ina bakit? Binulan nga umayo i-follow-up check-up. No agkapsot, admitak manen. Ala, irisitaan kayo iti agas na. Wan, doktor. Kaning kayo kitaan ti babayadan nyo, sakbay nga gawid kayo. Wan, doktor. Apay alang am tinapuyatan, iho. Di na kamin pinaturog ti tagtagainap ko, mama. Apay, anya tinatagtagainap mo. Tadi mo na iturugan ako na. Nakita kampay idi ni Vanessa iti tagtagainap ko. Katkatawaan nak, idinto tamalmaldayak, mama. Anya nga tati kahit asawan day jay? Ha? Sino day ta, Vanessa? Nagan na laangan kat kasla na pintas. Ti babaya na si Kugak idi, mama. Vanessa, tinagan jay bastos nga wanan adal. Saan na abagay tinagan na? Apay nga tanay tagtagainap ko, mama. Baliktad ti tagtagainap. Si kanto timang katawakan kwa na. May sakan a doktor. Idinto ta iso katawanan adal. Nagnginamot tenday jay apagagasan. Manula nga aldaw ti apo ko ta. Ngam nagdakkel ti imbayat ta. Kasta dagiti pribado apagagasan. Bakit? Talaga nangina. Ay, kasano no awan ni Vanessa iti abroad. Urayin kadilatan nga agkapsot ti ubeng. Day tangarot ti pagam kakamapasamak. Kuna jay doktor, anakaro kanon ti kasasad ti ubeng. Kaasi mo ti ubeng. Nula ko mamabalin a sublatan ti sakit na. Sublata kun Italag tayo latan ni ti apo ti amin. Nukumasa na binaybayan ti amana. Adda ko makabadang ni Vanessa amang ipaay. Iti amin ang masapsapol ti ubeng. Day tatirigat na. Tawan mo't kabadang na. Kaasi ti ubeng. Adda ka di parikot. Apayakas lamaburiburan ka. Ay, mama, naitagtagainap ko manan ni Vanessa. Daytakit din ti pagtakta kami ti oras. Ang magurek ka. Saan ka di asika ti akin putot iti anak na? Wen, mama, ayan da nga taitan nga gina. Diyay kumaanak na. Itad na kumakan ka. Saan mo ta kayat ni Joan ti aganak? Oh, dangat ay jay. Pinanawan na kakiit din. Idi pa'y lang nga ado ti Jack kayat nga ugali na, mama. Apay ngamin at tinutupam idi. Adamot pasatyo iti napasamak. Imbagayo amay mayat ni Joan, ngam ni Vanessa. Ita,
Saan ko na nakikita ti anak mi kini Vanessa? Anya ka di tinagsaritaan yu ni Rafi. Kasla napataga. Kayat ko apasapol ti anak ni Rafi, iti agnagan iti Vanessa. Itapay. Kat no ide kat ingka pinagsasawan ije trabaho na. Imbag no kayat na nga ipakita ti ubingken ka. Ika kiti ado ak kwarta, tapno ipakita na kanyak. No kayat nakidia kat gatangak pa iti ubingkan ko na. Sabagay, ti mamirmiraot. No pakita iti kwarta, sigurado atokmaan na. Talaga? Amo matan ti agbibisin iti kwarta. Alaan na lakit di ti kwarta. Ipalpas ko pa iti pakakumikuman mi ita. Isarunok apasapol ti apo ko ta. Nalakalaang apasapol, no dapay dito'y Pilipinas. Papanan na kumangay. Amangan, no di pa'y makadanon iti kabanghibang a syudad. Oh, apay analiday ka manan. Pimanaw dagiti amo ta. Itaddanto ka no ti sweldo ta, inton sumangpet da. Anya ka di ti pagdanagam. Itaddamat no umay da. Kasano, no i-extend da ti panagyanda iti sabali a pagilyan. Awan pa'y maipawit ko para iti aramatan ti anak ko iti ospital. Sapay impaw it ko mati di balay mi tinaudi a sweldo. Ipapaaramid ko ngamin ti balay mi. Imbag pa'y kan ka ata makabalay ka. Siyak ngay. Mapan amin iti agas kan kimo ti anak ko ti sweldok. No awan ka dito'y abroad. Jak amo no anyan tinapasamak iti anak mo. No awan ti kwarta nga aramatan na. Iso siguro ang nagbiit ta anak ka umay dito'y takinaasyan nak ti Diyos. Mamati ak iti imbagam. Dagiti daduma ang nag-apply para abroad. Kat mabayag sada makaumay dito'y. Adupay a proseso. Itaman pa nakalagip ka nga umawag. Imbag pa'y kanyak, tamakalagipak nga umawag. Angam si kangay. Kanayo na kamakumikum iti medical center. O anya, di ka kadi pa'y agawid? Diyak kayat dita. No di mo kayat ti umay dito, pasensyan. Kaslasan tang agasawa. Kay kayat mo matan dita, ngam dito Uray si kamat. Kay kayat mo dita, ngam dito Awan ka diti importante nga ipagam. Nabanugak. Kayat ko ti agina na. Kwa? Adda ko makid dawag. Kayat ko ti waya-waya. Anya ti kayat mo asawen? Ibagak to inton maminsan. Mapan kami pa'y agpasyar, kadagiti gagayom ko. Okay, bye. Ni kadimanan Joan ti mawag, kasla masurun kamat. Awan pa'y nasayat nga ibagana, papa. Kayat na kano ti waya-waya. Waya-waya? Kayat na siguro nga ipawaswas ti kalay sayo. Isu akas ta ti imbagana. Nalian iti ugali day di Amerika. Nalakadalaan nga ipawaswas ti kalay sa ijay. Sana nasaya at tinatumpungam a babae. Kaalasan ti asawa, adi na kayat ti aganak. Sapay tartari gagayak ko matimadaanan iti anak, papa. Ngam kasano? Adayo, kan saan akayat ti asawam ti agsikog kan aganak. Anya nga ti pamuspusan, papa? Mayat ti singhasing ni mamam. Apasapul ta ti anak mo kan ni Vanessa. No diyo ko malinapdan ti relasyon mi idi ni Vanessa. Sa anak ko mga agsagsagaba akastoy, papa. Hello, anak. Imbag ta imawag ka. Ada ka di manan mo di anak pasamak, nanang. Nakarwar kami ni di ospital. Nag-ina ti binayadan, May. Pribado nga min dayta medical center, nanang. Uwan, anak. Pribado, isuan nangina. Pasensya kayo kumapay laang, nanang. Apay ka di, anak. Anya ti parikot mo. Nagtur nga min dagiti amo mi ka ni Jenny. Awan pa'y sweldo. Taitaddan to ka no inton sumangpet da. Kasta kad ay. Ala,
Mangirimedyo kami kan nitatang mo iti igatang minto iti agas ti apo may. Ala nga rod. Kastapay, anak. Kasano nga tanong madanon ti panakakimo ti anak ko. Kat awan pa'y dagiti amo ta. Ha? Kasano nga agpayson? Dayta nga rod ita ti parikot ko. No saan amakimo, agkapsot, kan marigatan kano. Damag ko man nga ado kano ti pagdaksan na numalanganan ti panakakemo ti maysa pasyente. Wan kano. Imbes a sumaya at ti kasasaad na. Saan? Ay, mabaliwan man ang ti schedule na amakimo. Di, padasan na ti makisaong iti doktor na nga oray maudin to nga itad ti bayan. Kapilitan na kasta ti aramidon da. No saan pa'y asumangpet dagiti amo ta. Ti saludsod ita. Kayat ka di ti doktor nga utangam pa'y ti pagkemo ti anak mo? Sapay ko matakayat na, Jenny. Umad-adumat ti umayag pakimo dito yung medical center. Wen mama, iso nga ipangato tayo manin ti bayad ti kemo. Tadi kalidad mat nagitar aramatin tayo. No di na kayat tinangin a presyo tayo, mabalinda ti mapanijay adayo. Awan mat sa bali a pagpakemuan da dito asidag. Pudno day ta, mama. Adamot emergency hospital, ngem nagado ti nakapila. Mabayagan da nga aguray. Saan da makasambot iti naka-schedule a session da? Nurayan da pa'y ti pila, maunat ton ti pasyente. Awan bibiyang tayon iti data. Nang runa, no saan da nga agbayad. Kwartang agpaiso tinapatag. No awan kwarta ti umay, saan mong admitan? Wen mama, saan a paggagasan ti agpalpalamada ito'y medical center tayo? Saan ang naipatakder da ito'y apagagasan ti awan kwarta na? Dakal ti gastos tayo dito'y. Dandani manan ti schedule ti panagkemo ti ubeng. Awan kanupay mo ti amo ni Vanessa. Kasano nga roden ti apo ko ta? Yuray tayo kaday ti sumaruno a panagkimo na? Padasan ta ti makisao iti doktor. No kayag na nga ipautang pa'y ti bayad ti pakemo. Sapay kumaat ta kayat da. Padasan ta akid dawin. Nga agbayad tanto inton makaipaw iti anak ta. Mala, padasin tayo ti makisarita iti day ti a medical center. Tabarang kayat da. Kano ti panang pasapol mo iti anak ni Rafi? Mabiitan. Dandanin malpas ti proyekto mi. Katinton malpas, iso ti sarunok apasapol. Magkakaranak matan ang makakita iti apo ko ta. Saan lasi ka ti magagaran? Uray siyakmat. Ala, agawaam nga rod tapasapol mon. Agtutor ka kadi. Madanon to dayta. Nalakalaan ti mangsapol, no adu ti mamandaran nga agsapol. Malagarudan, tamapanak mat ije medical center. Kitak no ado ti agsangpot a pasyente. Adda sumungad a pasyente. Madlaw a marigrigat. Adda nga ta kwarta da kita. Adda, mama. Imay dagitay din. Nakabayad naman. Adda siguro kwarta manen, isungay may da. Nalabit akas ta, mama. Nakairemedyo na siguro, isungay may damanin. Ala, tasabtek man nga rod ida. Leukemia ti sakit ti ubing, mama. Medyo nakaroon ti kasasaad na. Masapol ama confine. Asino ka di ti pasyente? Daytoy apo ko may, madam. Inton bigat ti schedule ti kimo na. Iso ti imbaga ti doktor na. Nagkuhapon nga ubing. Hangam, adda ka di kwartayo a pagbayad yo. Dayta ko mati ipakpakaasi may madam. Mabalin ka di nga inton makaipaw iti anak may. Sakam agbayad. Anya, makapawit. Kasanon, no saan nga agpawit?
Agpawit dayjay, tamo na ti kasasaad ti anak na, madam. Awan ngamin ita ti amo na, iso adi da pa intetiswildo na. Kasano no di da itatisweldo na? Makabayad kayo nga rod? Ikarimi, madam. Agpawit dayjay, apaman ama itid dati swildo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapawit ti anak yo ako nayo. Angam, di met sana mabali na maitantan ti panagkimo na, madam. Saan ang makimo? No awan pagbayad yo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, saan pa'y asimang patiamo ni Vanessa, isuasan pa'y ang makapawit para iti panagpakemo ti anak na. Kabayatan na, insublida na nakora ti ubing iti medical center. Katiin ni Rafi ti simango kadakwada. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ikarimi, madam. Agpaw iti anak may apaman ama itid dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapawit ti anak yo ako nayo. Madam, sana mabali na maitantan ti kimo na. Saan ka day? Sana makemo no awan pagbayad yo. Pangaasiyo ka di, madam. Kasapulan ti ubeng amakiimo ka no inton bigat. Agbayad kamin tulat ta. Saan ka kadi ang makaawat abakat? Saan apagpalimusan to'y medical center me? Agsubli kayon to, no adda kwartayo ko na lang arudan. Ala, ing kayo ijay emergency hospital, bareng agpautang da ijay. Ay, unay kat at imangkan ti puso yon. Saan mimot nga itarayan ti bayadan mi, no bilang? Anya ka diti parikot dito ay. Apay apimanaw ni mama na kami suot. Mamamgayam, jay di na kami kayat apastrakan. Taawan pagbayad, may. Saan kami napagagasan dagiti awanan kwarta dito ay, ina bakit? Barang no da kayo ti ada konsiderasyon na. Agpaw ito umutlaang ti anak, may. Agsubli kayong tulangan into nagpawitan iti kwarta ti anak yo. Ngam di kayag danag. Risita kiti agas ti ubing. Tapno adapay usarin na. Sakbay ti pan nakakemo na. Anya pa'y ngay, no di kasta. Irisitaan da kami nga rodan. Taing kami gumatang iti agas. Nakagatang ka ka din iti agas ti aputa, bakit? Wan ngam saan ko ang nagatang amin. Gatangan to, inton makaipaw iti anak ta. Anya pa'y ngay. Anusan tayo pa'y ati adda. Ay, madanagan naklaang iti mabalay na mapasamak. Tamaitan ta ti panakakimo ti ubeng. Sa apay kuma. Tawan pagbabawian dagiti at tao. Rupat kwartada. Anya nga rod, kasta ti kayat da. Padasen ta ti mapan iji emergency hospital, bareng saan unay nga atidog ti pila. At nagdamagak. Atidog ka no tinaka-schedule ijay. Into ka no pa'y umayabulan ti islat. Imbaga ngay kanda ko matiubeng iti islat na. Wan ko mga rod, lakay. Apay akasta ti lang mama.
Adda ka di pa kariribukan nyo? Apay akastoy tirignak. Idi imbagak nga agsublidan to inton makapaw iti bagbagadang agpawit. Tinalyaw nak ti ubing. Kasla nakakaasi tilangan na. Nakaamamo. Nakitak mat dita, mama. Nakaamamo ti rupa ti ubing. Oh, ang apay ko mga iso ti panunutan ta. Awan mo't kwartada. Adda nadlaw ko iti panang talyaw kanyak ti ubing. Kaslam amunak. Saan ka di nga imbagam nga inagasam? Iso siguro akaslam amuna ka ako na. Wan mat kiti. Adun ti inagasak. Ngam, sana kasjay ti mariknak. No kasjay akita endak. Oh, asino ko mga rudda kijay? Taisoki din ti pagsarsaritaan ta. Ado pa'y ti mataming atattao nga dakwartan. Sa bali lang amin ti riknak iti dayjay nga ubing. Atay mabaringkwas ka. Anya ti mapaspasamak kan ka. Jay man ubing a pasyente. Kasla makit-kitak pa ilaang ti panang talyaw na kanyak, idi pumanaw ta. Ubing laeng. Pagtaktakan pa iti panawan. Adula amin. Sino da itchay nga ubing? Apay akas chay ti panang kitkita na kanyak. May salaang nga ubing. Pakasik naram. Basta awak man. Anak laang ti mamirmiraot. Isuki din ti pakariribo ka. Unay kan, nairamramanak pa yan. Rabi ipay laang. Disturbom ti turog. Maturog ka, tainak man kiti agkape. Nuing kagkape. Ad-di ka makaturog. Maturog ka laang, tadi ka matsagsagitan. Nakitak nga do ti urnong dagiti inchik ijaigid ti kalsada adidan kayat nga alikamon da. Saan ka di nga ugali dagiti inchik ti agsukat iti amin nga alikamon da? No danda ni New Year? Wen ka no. Iso nga ipanda iti dayjay abanda, tamabalin nga alaan ti akin kayat. No saan ama ipari ti agala? Intaman nga rod agpili ti mabalinta nga alaan. Mabalinta nga ipawit iti Pilipinas. Alikamon ti kaadwan nga impanda ijay. Ada kaldero, kasirola, kortina, kanda dumapay. Intaman nga rod. Ikandado ta ti balay ti amo ta. Saan da nga ta sumangpat ita? Amangan no madama nga agkiw-kiwar ta kat adadan asumungad. Saan pa'y mat siguro? Darasan tatap na makaaduta. Ipawit tan tumatan iji Pilipinas. Nagadukat na dito yan nga imbati dalatan dito igit ti kalsada. Nagpipintas pa'y laang nga alikamon. Dagiti kaldero kan kasirola ti alaag. Stainless na gito eh. Nangina iji Pilipinas. Amangan no awan pa'y tikas ta akla si alako ijay. Nagpupuskol ko naman. No makadanon dagito iji Pinas, imported ko nada, uray no pinidot talaang. Uray pinidot laang ata talagamat nga imported. Sa bagay, nagapumot diti abroad. Ako ray ka. Anya da ito'y kasla. Portfolio? Kita agman. Ha? Jenny, saan ka di Hong Kong dollars na gito eh? Ha? Saan nga ta peke da gita? Iso nga imbalang da? Kita man, no adanagan na itibag. Wano ada ID na iti unag. Awan mo ti makita. Kasanord ama isubli da ito eh. Uraya man, wadagbiro. Nawan ti agbiro. Baknang kan. Adan pagpaagas ti anak mo. Saan nga tapay asimang pati amo ni Vanessa? Imawag ko maday giant ano si mang pati amo na. Ay, kasanon ti panagpake mo ti ubeng.
Adayo pa'y ti schedule na iti emergency hospital. Agkapsot pa'y kit di manen Ado pa'y ti agas, nga madilat tamot. Maisubli ko mamanin iti medical center. Ay awan mo't kwarta tayo. Ano sino pa'y ti babak nang isuda pa'y ti rupat kwarta. Maamak da saan tayo makabayad. Awan asid ay ti masakit. Awan mabalin mo. Taawan mo't nga rod ospital mo. Nagparamid na ngagpaiso iti ospital. Ngam para lang mo't kadagiti adda kwarta na. Adamot kit di iti emergency hospital. Nga masapol ang ma-schedule pa'y. Ado matiim mo na ngam ti apo ko ta. Nagbayag ka ng padpadaan. No adamang sapul di ta adolyares di ta nakapidutam. Ngam awan matimang claim. Iso nga rod, imbel lang da nga taa talaga. Apay nga ijay ti nakapidutak. Isupay ti pangalam iti ipawit mo pagpaagas ti anak mo. Awan matimang claim. Kasano no adan tumang claim? Di ibagam tipod no abinawasam ta pagpaagas ti anak mo. Mayat nga taday ta nga aramidak? Nabayag mat basitan nga inururay mo no adda umay mang sapol. Ngam awan mo, saan ka de? Sa bagay. Saan kumat nga aguman? Taitad kumat laeng no adda umay mang biro. Hello anak, kumusta ka dita abroad? Nasaya atak lang ta dito'y nanang. Da kayo kit di Kumusta ti anak ko? Nalpas ka din ti kimo na? Naka-schedule ija emergency hospital. Saan pa'y anadanon ti pila na? Imbag no saan amarigatan ti anak ko, nanang. Ay, agkapsot. Adamot kit di dagiti agas na anak ko. Aguray kadilatan ti anak ko no kaano amadanon ti pila. Aduda ngamin a pasyente. Napunno ti ospital. Iso adito'y balay nga urayan mi ti pila na. Di pala sumangpat mo't dagiti amo ta. Masapol nga agawid ak iti Pilipinas. Tasyak ti mga sikaso iti anak ko. Kapilitan nga urayam idaa, taadda kadakwada ti pasport ta. Sapay ko mga ruta sumangpot dan. Tapno makaawid ak mo't iti Pilipinas. Ikararag ta sumangpot da kuman. Asino nga tati akin kuko iti medical center arupat kwarta. Sigurado ang milyonaryo ti akin kuko Medical center ko naman. Awan ang puso dagi jay. Inton makaawid ak iti Pilipinas. Ipan konto ijay ti anak ko. Kat pakita ak ida iti ado ak kwarta. Tapno tamingan da ti anak ko. Wenman, adamat day tanapidot mo. Awan mo ti mangklim. Oh, nakalagip ka manin ngay mawag. Awan ka di talaga ti plano masumurot dito Si kaman ti pagdamagak. Awan ka di talaga ti plano mga agawid dito Nakapangad nga kon. Jack kaya ti agawid dita. Adakan ka na ita. Awan mo't lang ti serbina nga agawid ka dito Tadi mo matlaeng kaya ti agsikog. Day tala agsikog ti ibagbagam. Numabalin na ko di si kan ti agsikog. Awan serbi na ito asaritaan. Di ka la kuman imawawag. Adda ka di sa bali dita. Iso adi na kon ikaskaso. Saan nga ta sikat ti addan sa bali na dita? Iso adi mo kayat ti agawid? Imbes ang mailiw kayo iti tungkal maysa. Saan mo't taday taag subsubang ter-aramitin nyo? Awan ganas kun kenkwana, mama. Tadi na kaya't amadaan kami ti anak. Amuna akailiw ko ti ubing. Ngam paidamat. Uray ko ma, no agpakita ti anak mo iti sabali a babae. Ay, ipaspasapulan ni papa, mama. Magnamnama ak amasarakan tayo ti ubing. Sapay ko ma. Dakal siguro itan. Dalabit, bariton, wano balasitang kuman. Sigurado na ita, mama. Gaputa sumagmamanumot ng atawan tinapalabas. Imbag ta simbang petan dagiti amo ta. Agyaman akmat, tamaawatan dati kasasaad ti anak ko. Pagawidon dakmat laengan.
Agawid ka na din na oras gayam. Imayak dito eh. Tapno maipayak ti anak ko iti nasayata masakbayan. Ngam, apay ngay anaadaan iti kasjay asakit. At dapay kat pamabasol ko iti akin kuko iti medical center. Asaan anang admit kan kwa na? Nasa uti amo ta. Ano saan ana itantan ti panakakimo na? Sumaya at kano ti kasasaad na. Maladingitan ak unay gayam. Dakkel gayam ti pagdaksan na. Numay tantan ti kemo amay paay iti pasyente. Nanang, kumusta ti anak ko? Apay asaksakruyan ni tatang. Ani, ada ka matgaya man anak ko. O nanang, ngam apay asaksakruyan ni tatang ti anak ko. Ipadmi ko maiji ospital. Agkapsot nga minan. Nabayag ka din akasta, nanang? Saan mo't ket di anak ko? Ngam na, kimapsot nga main. Ipantayon iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Sige, ije medical center. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.